En los días siguientes, Kazumi comenzó a tocar su nueva melodía en el centro de Magome. La aldea, acostumbrada a melodías alegres y rápidas, se encontró hipnotizada por la emotiva creación de Kazumi. Era una música que tocaba el alma, evocando lágrimas, sonrisas y reflexión. Leta se acercó a Kazumi después de una de sus actuaciones, con lágrimas en los ojos. «Has encontrado algo profundamente especial», le dijo emocionada. El éxito y la fama se materializaron casi de inmediato, traspasando las fronteras de la humilde aldea de Magome. Kazumi pronto fue catapultado a un torbellino de actuaciones, aplausos y admiración que no conocía fin. Sin embargo, esta oleada de reconocimiento traía consigo un estruendo que parecía desdibujar la armonía silenciosa que había descubierto.